Domina es Domini, agenda es fábula, ex orati flacis sexto sermone, libro secundo. Olim, dicitur, mus rusticus, agetit domus sua, urbanum mure, eius agetum. Mus rusticus, adeptus pecunis suiserat, sed bonus hospes. Debit urbani muri, Cicerones, et Latum, et Aquilum. Tum mus urbanus ad rusticum dixit. Cur tibi placet? Ad vita. Bene, Marias. Bene, vale.